Вӑл Турӑ вӗрентнине халӑх патне ҫитерес тесе тӑрӑшнӑ. Унӑн пехилӗпе республикӑри вуншар чиркӗве юсаса ҫӗнетнӗ, юхӑннӑ мӑнастирсене чун кӗртнӗ. Сӑмах Варнава митрополит ҫинчен. Вӑл пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 2 ҫул иртнӗ пулин те унӑн ырӑ ячӗ халӑх асӗнчех. Кӑҫал митрополит пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ унпа ҫыхӑннӑ аса илӳсене пухса «Чувашия меня полюбила» кӗнеке кӑларнӑччӗ. Пирӗн ӗҫтеш Чӑваш наци радиовӗн аслӑ редакторӗ, православи журналисчӗ Роза Деменцова тӑрӑшнипе вара ҫак кӑларӑмӑн чӑвашла куҫарӑвӗ кун ҫути курчӗ. «Чувашия меня полюбила» кӗнекене 2022-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче Зоя Токарева пухса хатӗрленӗ. Ӑна кӑларас ӗҫе 100 ытла ҫын хутшӑннӑ. Кӑларӑма вулакансем хапӑл туса йышӑннӑ. Кӗске вӑхӑтрах 500 экземпляр халӑхра саланнӑ. Кӗнеке Роза Деменцова аллине лексен православи журналисчӗн ӑна чӑвашла куҫарас шухӑш ҫуралнӑ. Хам та ним те сисмесӗрех митрополит Савватий патне пытӑм та, Владыка, ман ҫак кӗнекене чӑвашла куҫарас килет, пил парӑр-ха терӗм. Пуҫпа шутласа иличчен чӗлхе каласа та хучӗ. Вӑт ҫавӑн пек пулса тухрӗ. Пысӑк яваплӑха хӑй ҫине илнӗ журналист кану кунӗсенче ӗҫ хыҫҫӑн пӗр тӗллевпе кӗнекене тӑван чӗлхене куҫарас шухӑшпа пурӑннӑ. Чӑваш чӗлхинче тӗнпе ҫыхӑннӑ сӑмахсем ҫителӗксӗр, ҫавӑнпа та палӑртнине пурнӑҫлама ҫӑмӑл пулман. Куҫҫульпе йӗнӗ самантсем сахал мар пулчӗҫ ун пурнӑҫӗ ҫинчен пӗлнипеле. Вуланӑ май, куҫарнӑ май, пичетлесе ларап компьютерпа, хамӑн куҫҫульсем тӑмлаҫ. Куҫҫуль тӑмлать хамӑн. Ҫавнашкал. Эп шеллеп Варнава митрополит пурӑннӑ чухне унпа сахал тӗл пулнӑшӑн. Турӑ пехилӗпе тӑрӑшнӑ Роза Деменцова ӗҫе кӗске вӑхӑтрах вӗҫленӗ. Куҫарӑвӗ аван пулса тухнине Савватий митрополита кӗнекене хӑтлама пухӑннисем те палӑртрӗҫ. Ку кӗнеке ман шутпа лайӑх питӗ вуланать. Мӗншӗн тесен хам вырӑсла вуланӑ малтан, аха чӑвашла вуланӑ ҫемӗн чӑнах пырса ҫапать чӗрене. Ҫавӑнпа ман шутпа ҫак кӗнекене вулакан вырӑсла анчах мар, чӑвашла та вулакансен митрополит Варнавӑна аса илсен вӑл вӗсемшӗн кӗлтума пуҫлать. Ҫавӑн пек шутлатӑп. Ыр ҫын каять, ят юлать теҫҫӗ халӑхра. Варнаван ырӑ сӑнарне, унӑн пархатарлӑ та сӑваплӑ ӗҫӗ-хӗлне халӑх асӗнче ӗмӗр-ӗмӗр упраса хӑварма «Чӑваш Ен мана юратрӗ» кӗнеке те пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рената Волкова, Николай Скворцов.